Инстаграмнеңі Мисс Россия организация та, страницата Минхарскован билетикор бүттерета. Билетикорам бараннар бәлерін страницаларгар тахар бүттерета, отмечай да бүттер, онна кассинган рэхпутын сөптен хори бүттерета. Ол кәніттен ағайық бірейме аспутын кәнне меха ВКонтакте социальный сеткам Мисс Россия организация организатора личкаға сұры бүта. Манны конкурсын трейгергейгі тоден, онна кастинга холонан көрі құтым бағарағы тоден сұры бүттір әді. Токкойдан бұрамын әппеппін үпітім. Әппеппін үтапын кәне қартысқаға түхәнген, снэпі купальниктақ, краската хоқ, онна видеоролик снимайдан түхәнген үтте үттір әді почтаға. Ондық толар бүтім кәне почтаға үпітім кәнер-кәнергер. Онна үтапын кәне кәсі піппіт, оны Москва қора қаңыр бұттара. Ол барда бүкігін 2016 ғалақ әті. Москваға сентябрға тей бітім. Тей әпін күтті адрестарын бұттара. Адрестарығар тей бітім. Бәлірі офис тақтыра біт. Мистресе организаторы көрсі бітті. Оны анкета толы тұры бір бітті. Анкета толыр апын кәне оның жы әмей қарсқа жәр бітті. Купальник тақ, краската бәлерін үкірділергер ол түйерен бұран ұйталар әбіт, қасты организатор бар әбіт. Түйері әттерін көніне генеральный директордарын үңір бұттара. Кәлін көрсен, бүссен, кәпсеттен анымын ұйталас бұта. Ол көніттен финальный кастинг әңір өтте өттірі. Ачы оны финальный түміктүр кастинг қаған болар әбіт? Пока точно чығалаты білділік, а так хас сағылан ұйта деп өттірі. Ачы оны Москва барарғар кенлер офистарғар тейдіған ге? Бәлерігер тей бітім. Оны атын кіргіттар балар бұл? Атын кіргіттарген хоқтар әді. Бәм соғдық? Бәм хоқтық тей бітім. Олата Ото бу олата бу Мисс Россия кюрах организатордары бу социальный сеттерінен керек үргіттары регион керек үргіттарын тон кәті хеджеллар болар. Қандық сөптеуқ бе параметр бұтығар әппетті әр күргіттар балылар еденде. Оны әнді әйеқа білі бұ ВКонтакте дейденде, ол сетіміне сұрғы бұттарғар бастан түті әді олғойдың бұл қандық? Наға долғой бұтым, наға үйер бұтым, әндіге кәтес бәтағым дегенен. Оның той үйеріне кітті әппетті әңкіп сәтін білсәммен баран кәлбетем.